Hello friends, moi la channel te welcome back kuri di ase. Aji bi kunuba notun sai ase koile tu moi la channel ke subscribe kurina paribi. Ena la job updates aro important notification tu loina ahi thakile ase. Aro last episode te bi moi forest guard la etu update kurina ase, ekdam important advertisement olai na thaka la ami khan sob jani na thakibo. Aro aji bi etu already jani na thaka la hoile bi apply kuribo na pari na thakise, website etu olop nimite bon kurina thakise, hoile bi etia tu apply kuribo paribo. Etu ki la ase koile tu Assam Rifles la olai na ase, manu bishi hudi thakise etu la olabo na koina, etu nisna olaise. Aro etu la advertisement tu ekdam 30 January 2025 te dia la ase, olop bishi deri hoi jaise, hoile bi eta bi apply nakurina bi thakibo, aro apply kurina bi thakibo, first te apply kuri dia khan bi. To kun kun etia tak apply kura nai, apni khan still etu ke apply kuribo paribo. Details para jani lobo. Office of the Directorate General Assam Rifles, Shillong, Assam Rifles Technical and Tradesman Recruitment Rally 2025 ete dina ase. Tahan la website te bi further information tu check out kuribo paribo. Ete last date of receipt of application from eligible candidates from Assam Rifles Technical and Tradesman Recruitment, etu tu 22 March 2025 ena thakole ase. Apni khan bhal para hunibi, etu la last date tu 22 March ena dina ase. Etia bi time bishi ase. Etu apply kura nai koile tu etu apply kuribo naparibi. Aro etu apply kura tu kene apply kuribole ase koile tu online te apply kuribo paribo. Moi etu apply kura la link tu moi description te dali dibo. Aro next te etu la application fee kiman hobo koile tu ete fee structure dina ase. Number 8 te fee structure for Group B post, etu tu religious teacher and electrical and mechanical only, etu la tu application fee tu rupees 200 hobo koi ase. Aro Group C post except religious teacher and electrical and mechanical, etu la tu rupees 100 hobo koi ase. Ete kuntu la account te pay kuribo lage koina etu la account number bi dina ase, IFSC code bi dina ase. Hoile bi etu ekta jani na thakibi, number C te important ekta ase, ami khan sob nimite. No fee is charged from candidates belonging to Scheduled Caste, Scheduled Tribe, female and ex-servicemen candidates ena dina ase. To kun kun SC, ST category la ase aro ex-servicemen ase, etu khan nimite tu poisa tu namangibo, fees tu namangibo, apni khan sob etu sita apply kuribo paribo koina etu koi di ase. Aro next te number 7 te koi ase, etu la Center for Physical Standard Test. Etu physical test khan tu kote thakibole ase, written test khan tu kote thakibole ase koile tu tahan para koi ase, physical standard test aro physical efficiency test etu pura aro written test etu tu Shokhuvi te thakibo koi ase, Shokhuvi Nagaland Center etu ke thakibo koi ase. Koa nisna etu la further information tu tahan la website te bi sabole paribo. Next te etu la educational qualification jani lobo. Number 1 etu trade religious teacher etu lage tu mota nimite ase, aro tai tu education qualification koi ase graduation with Madhyama in Sanskrit or Bhushan in Hindi etu di ase. Age tu 18 to 30 years koi ase. Next tu radio mechanic etu bi mota nimite ase, etu la bi koi ase 10 from the recognized board with diploma in radio and television technology ena dina ase, alag bi bishi dina ase. Aro number C te trade lineman field etu la bi mota nimite ase, aro qualification tu 10 pass from recognized board with industrial training etu koi ase. Age tu pura 18 to 23 ena dina ase. Aro next te trade engineer equipments mechanic etu bi mota nimite ase, aro qualification tu koi ase etu la bi 10 pass from a recognized board with industrial training or certificate in engineering etu di ase, age 18 to 23 ase. Aro next te trade, next la trade tu electrician mechanic vehicle etu la bi mota nimite ase, etu bi 10 pass from a recognized board aro age limit tu 18 to 23 koi ase. Next te recovery vehicle mechanic etu la bi mota nimite ase, aro qualification tu 10 pass and industrial training institute etu koi ase. Aro next te trade upholsterer etu la bi mota nimite ase, aro qualification tu 10 pass from a recognized board ena dina ase. Next la vehicle mechanic fitter etu la bi 10 pass ena koina ase, with mathematics and science thakibo lage koi ase etu lage tu. Aro next la tu draughtsman etu la bi mota nimite ase, etu tu 10 plus 2 or equivalent from recognized board or university koi ase, aro diploma bi loina thakibo lage koi ase etu wala tu. Aro electrical and mechanic etu la bi mota nimite ase, aro etu la bi koi ase bachelor degree in electrical and mechanical etu di ase. Next la tu plumber etu la tu etu bi mota nimite ase, aro 10 pass from a recognized board etu koi ase. Next te operation theatre technician etu la bi 10 plus 2 with diploma in operation theatre etu koi ase. Next te pharmacist etu la tu male and female candidates duita nimite bi tahan para etu opportunities olai na ase. Etu la qualification tu 10 plus 2 or equivalent, nohole degree or diploma in pharmacy etu koi ase. Aro next te X-ray assistant, etu tu mota nimite ase. Aro qualification tu 10+2 with diploma in radiology from a recognized board or university koi ase. Next te VFA, veterinary field assistant ase etu, etu bi mota nimite ase. Aro etu la tu 10+2 with 2 years diploma certificate in veterinary science from a recognized university etu koina ase. Next te etu last te sob manu bi etu ke apply kuribo koina hope kuri ase. Aro etu ke tu vacancies bi bishi olai na ase. Etu ki la ase koile tu safai etu la ase, mota nimite washing la hobo. Aro etu la educational qualification tu tahan pra koi ase 10 pass from a recognized board, aro age limit tu 18 to 23 years ena di na ase. Apni khan yate bhal pra sai lobi, 10 pass ase koile tu etu safai etu ke tu apply kuribo paribo. Next la tu physical standard test aro physical efficiency test duita la bi dina ase. Apni khan la height kiman hobo lage, aro weight kiman hobo lage, aro chest kiman hobo lage, etu pura dina ase, maiki khan nimite bi aro mota nimite bi. Aro specially tu North Eastern side la ase koile tu olop komti thakibo. Example, yate 165 centimeter alak khan lote 165 thakise koile tu North Eastern side la, nohoile ST la ase koile tu 162.5 enai thakibole ase. Chest te bi enai thakibole ase, olop komti thakibo. Etu bi jani na thakibi. Yate pura dina ase, apni khan etu sawole paribo. Yate ki dina ase koina physical standard test aro physical efficiency test, etu duita la bi dina ase. Apni khan etu video olop pause kurina bi sawole paribo koina etu bi moi request kuri di ase. Next te janibo vacancies, allotment of vacancies kiman ase koina etu jani lobo. Number A te religious teacher, etu la tu tinta thakibo koi ase. Radio mechanic etu la 17 post thakibo, vacancies thakibo. Aro lineman field etu la eight thakibo. Engineer equipment mechanic etu la charta thakibo. Electrical mechanic vehicle etu la 17 ase. Recovery vehicle mechanic etu la two, aro upholsterer etu la eight, vehicle mechanic fitter etu la 20 thakibo, draughtsman etu la 10 thakibo, electrical and mechanical etu la 17 ase, plumber la 13 olai na ase, operation theatre technician etu la ekta ase, pharmacist te atta ase, X-ray assistant ke 10 ase, aro veterinary field assistant ke seven ase. Last te ekta dina ase safai. Etu ke vacancies bishi ase aro apply kura bi bishi bhag tu etu ke apply kuribole ase koina hope kuri ase. Yate ST khan nimite reservation tu five ena dina ase, hoile bi unreserved te 28 etu ase. To ekdam bhal opportunities, vacancies etu ke bishi ase, etu apply kuribole miss out nakuribi. Koa nisna kunuba already apply kuri dina ase koile tu bhal ase, hoile bi etia bi etu la information napai na bi bishi thakibo pare, etu deadline par hoise naki koina etu miss out kura khan bi bishi thakibo pare. Etu khan ke etia tak etu deadline tu par hua nai koina etu la channel link video etu information pass kuri di ase koile etu bishi bhal hobole ase. Aro etu la fact check etu apni khan etu hosa la ase na nai koina etu check out kuribo koile tu tahan la website te bi check out kuribo paribo, official website te. Aro etu la employment news te bi age te already paper pra jani na thakibo koina hope kuri ase. Employment news te ola la ase. Kunuba yate doubt thakise koile tu tate bi check out kuribo paribo koina etu koi di ase. To koa nisna etu la apply kura la tu online te apply kura la ase, aro apply kura la link tu moi description te dali dibo, apni khan tate jaina etia tak apply kura nai koile tu apply kurile bi last te napongcha age te koina apni khan ke etu janai di ase. To aji nimite tu moi la job updates tu etu hi hobole ase. Next episode te log kuribo. Kunuba notun sai ase koile tu moi la channel ke subscribe kurina paribi. Ena la job updates aro important notification tu loina ahi thakibole ase. Hodai nisna moi la video khushi paise koile tu likes kuribi, comments kuribi aro share kuri thakabi. Aji bi share kura naparibi koina etu bi ekta request kuri di ase.